Салам алейкум. Мен жол Бақсанда қазауаптың қапарын айтқазды едім. 19 шөмірін алында, 18 шөмірін артында ұл көзіледі. Орысланы күшілері бұла, сатты-сатақ, Орыс Кавказ қазауаптара тұрғанда. Ауын күшілері бұла, қабарты бейлі кеслерінің жерлерінің біздің таба қошағыз дегенде. Бақсан төгеректі айда орыс билер жаша ала, алан бидиктері болғанды. Ла баша малқары не да қарачай бидиктенесі кесілерше жұмыстарылай бардыр ала. Ну, терем билет билік болғанды, шүбілі билік болғанды. Сөзге айтыр арт көзуді үш көйінге дер жайылғанды алан бидиктері, алай кен үйге күш алған бұл заманда. Орыс билеге осыланы күшілер бада қорқталмайын, орыс қады қошалмайын, баға атажұқтары, қайтықтары егетеш қысыптыр алды. Сонра көп қапарында дипломатия барып тұрған дылайда, дылайда былай, бізге қошылыз, біз күшілеуім бұл жасап төле кездеп, ауыл ұстылыя салалы. Бізді қарачайда жалан қапарылып қалады. Қарча лайда жашағын еді, қарчаны қазауатын деп ойлалайын. Қарча Темірлан замында жашаған әсі 19 жөнінде айда болалықта түрлі түзін айтырға. Айда Исмаил, орыс білен Исмаил болған, бұл сатта бейін, қаршы болмағанда, біз аңға қошып қалып қапарына. Трам, Абдухайдың арызуда болмағанда да адамланы атлар тұрмарды белгілді. Аң айтырға атажуқларылы, қайтуқлары, о заманға кек күшілі жүріккерлі бейліктерін оңғы бейлі болғалы. О заманға дүгерді қарачайларында кесілеріні шоқ өткенділі. Еге қадалып, бірінші жол барып жұғатталмалыққа базығы сәндіп, дүгерді бір бейінді қорлай малыққа кесілеріні шоқ өткенділі. Малқар өзілдегі талай кері шабып, әнті неме аттор тағы дұрыс жайтырға алғы тоқтағалы. Сонра орыс билері таммамалыға тіге алып, кеселерін жұлықларын барыс бигенді алалы біргелеріне, сонра кереметнені алалы біргелеріне. Төрт би билік, атажуқлары, кереметлері, қайтуқлары, сонра барыс билері, орыс билеге шығалы, қазауаққа. Орыс билері о заманға тау артында ебзеледі шоқық жүрткелі, дәдешкелияни деп, анда би дәдешкелияни болғанды. Анжуқ жүрткелері арында. Дәдешкелияни баға ат әскерін берілді. Бошыққа ат әскеріні чегетті жашқалды. Қазауын тура қызығында шығып ұрыс деп. Сонра ұрыс білеге де қарачайдан да әскер барғанды. Әскерінің санын ұсатты, түз айтыр шәпілді, бір-бір айталыға көре 600 адам болған дейді. Ұнғыл да ажымлы да, ненше болған үш айтыр шәпілді. Кесері саш еткенше қайтықлары, атажықлары кіргендір өзіңе. Айда бірінші алына шыққан адамында қазауат шығып ала қатшыған шетіп, өзіңге ішіне жиғылла да, айда гидек де келді шқопадан, осатта шқопларды қазауат болғанда, отлы қазауат келді. Қазауат баратын о заманда чегеттен шығып, әбзеле де қабырғасына ұрғылла да, баштүрі әлендір алды ол әскерінен. Айда кереметтеден бейлері өледі, барыс бейлені, барыс бейуі жесірге түшеді, жаралы болып. Барыс бейілі орыс бейіліні Исмаилыны қайыны болғайды. Сонра елшілі ол Исмаилдан жашықтын алай бұғындырып, ауырған далай сауат келді. Ана Исмаил өлтіп қоймасын анды. Анында қалмайын қарачай әскер, мабу бақсан әскерді, қарачайын келген әскерді қабартыға керілі де бүтеу қабартының маларын сүріп кетірілі. Қайттық ұлының сөз үшін ажымсыз болған бағынан сүріп кетірілі. Жүк қоймайын. Анан сұра келешілік башына да арада қайты ғылым оларын қайтарығыз дейд. Қарачайлы кесілеріні қапарын айталла. Қайтарайық, әнді бізге дауыс алма, жеребізге шақма, тыныш тұрыз әтті, алма керешелі. Қарачайлы да 3000 қойыңы қайтарып тұр бізді дейді түркен. Қайты ғылым өтшіктен оңсы мағалыққа бойсына болу немеге да, сөзге да. 3000 қойыны басаншыла алып, әбзеліге берілді. Аскер болшыға келер үші, анылы неме келішілі, қаларқылы алы.
Sağ olasın.